meie teemaks on antud õiguslikud küsimused . Ma tänan sind , et sa olid kogu päeva , oled olnud meiega , et siis meil on võib-olla nagu natuke lihtsam seda õiguslikku poolt kogu selles temaatikas lahata . aga kuna sina oled täna esimene inimes- , inimene , kellelt ma võin õiguslikke mm -hmm. küsimusi küsida , siis ma natukene haaran sellest võimalusest künni ja esitaks üldisema küsimuse . et meil on täna justkui ühiskondlik kokkulepe , mis väljendub siis tsiviilseadustega üldosa seaduses , et alla kaheksateistaastane isik on nii-öelda laps mm -hmm. ja ta on piiratud teovõimega mm . -hmm. kui mina nüüd juristina mõnevõrra loeksin kitsalt ainult neid teatud üksikuid paragrahve sealt mm -hmm. seadusest , siis võiks jääda mulle mulje , et , et , et meil täna endiselt kehtib see vanast ajast jäänud selline stampeksitav nagu suhtumine , et , et laps räägib siis mm , -hmm. kui kui kana , onju . et ja sealt edasi , et , aga mulle tundub , et see ei vasta tõele , et , et mm -hmm. kuidas on lood tegelikult mm -hmm. ? kõigepealt aitäh selle piduliku sissejuhatuse eest <laughs> , väga hea küsimus ja ja paraku on tõesti nii , et juristide keeles on lapsed kõik alla kaheksateistaastased ja see ei ole mitte ainult Eesti seadustes niimoodi , see on siis ÜRO lapseõiguste konventsioonis ka sätestatud , et konventsioon mõtestab siis lapsena kõiki alla kaheksateistaastaseid inimesi ja loomulikult me mõistame , et tegelikult vanuses null kuni kaheksateist toimuvad tohutud muutused ja , ja me teame , tänaseks on väga palju nii-öelda ka sellist teaduspõhist teadmist selle kohta , kui varakult tegelikult paljud lapsed saavutavad küpsuse , mis on võrreldav täiskasvanute küpsusega ja , ja veelgi enam võib öelda , et tänapäeval tihti teismelised võivad olla palju küpsemad mingites küsimustes kui nende vanemad . võime siia tuua digitehnoloogia või , või ka muid näiteid , et võib-olla nad loevad rohkem , nad on kursis ka nagu laiemas maailmas toimuvaga , et , et siin nagu selgelt seda , et selge on see , et kaheksateistkümnendal sünnipäeval ei toimu inimesega ühte väga sellist imelist metamorfoosi , et temast saab korraga küps ja kaalutlusvõimeline ühiskonna liige . et tegelikult see on protsess ja, ja , ja lapseõiguste konventsioon mõtestabki seda protsessi ühe hästi sellise öö, hea terminiga tegelikult , mis on siis lapse arenevate võimete kontseptsioon . ja , ja see siis tähendab seda , et lapsevanemad ja kõik inimesed , kes lastega kokku puutuvad , peavad siis arvestama sellega , et lapse võime öö, iseseisvalt otsustada öö, kasvab pidevalt ja täiskasvanud peavad sellele kaasa aitama , et , et see , see iseseisva otsustamise kaalumise võime kasvaks lapsel . ja tegelikult öö, üks selline baas on siis lapseõiguste konventsioon , millega Eesti on ühinenud , aga samas ka Eesti perekonnaseadus sätestab väga selgelt äh, lapsevanema õiguste ja kohustuste juures , et lapsevanemad on kohustatud lapse eest hoolitsedes ja lapse kasvatamisel arvestama sellega , et lapse võime ja vajadus iseseisvalt otsustada , kasvab pidevalt ja lapsevanemad peavad lapsega kasvatusküsimusi arutama , vastavalt lapsevanusele ja küpsusele . ja mulle väga meeldib tegelikult see Eesti seaduse sõnastus , et võime ja vajadus iseseisvalt tegutseda , sest tegelikult jälle tänaseks on teada , et igal inimesel on nii-öelda sünnist saadik selline vajadus , kaasasündinud vajadus autonoomia järele . ehk siis sellise , selli- , selline tunne , et mina suudan ja oskan midagi teha ja ma saan seda teha . et Ameerika teadlased Ryan ja Deetsi , kes on juba kolmkümmend aastat uurinud inimeste ja just eriti laste puhul motivatsiooni ja ka hariduse kontekstis , on siis väga selgelt ära tõestanud selle , et inimese motivatsioon midagi teha on palju suurem siis , kui talle võimaldatakse autonoomiat ehk siis seda iseotsustamise õigust ja , ja , ja kui huvitaval kombel võidakse tihti arvata seda , et et kuidagi need väärtused on omavahel vastuolus , et kui nüüd me laseme lastel ise otsustada , ise vastutada , et siis me nagu eh, , kuidagi tekiks nagu mingi veelahe täiskasvanute laste vahel ja siis on jällegi eh, teadusuuringutest vastupidi teada , et lapsed tunnevad kõige suuremat kuuluvust või sellist ühtekuuluvustunnet just nende täiskasvanutega , kes nende autonoomiat toetavad . ehk siis , et nii lapsevanema kui spetsialistina kui me võimalikult varasest east kaasame last aruteludesse , Eakohaselt loomulikult , et lapseaia , la- , la- , lasteaias käiva lapsega me arutame seda , et miks ta peab täna panema sukapüksid jalga , et muidu tal hakkab külm , eks ole . kui laps läheb juba kooli , siis me arutame temaga se- , aitame natuke kaasa sellele , et ta omandab sellised head rutiinid , et kui ta koju tuleb , et ta teeks kodutööd ära . ja mida , mida vanemaks laps saab , seda rohkem vastutust ja otsustusõigust me lapsele anname ja see on siis äh, tegelikult see äh, lapse kaasarääkimise õigus , mis on lapseõiguste konventsiooni artiklis kaksteist ja , ja mis äh, , mis siis tähendab seda , et äh, igal lapsel on , peab olema antud siis nii-öelda õigus ja võimalus kaasa rääkida igas oma elu puudutavas küsimuses ja loomulikult ei tähenda see seda , et laps saab alati otsustada , kuidas peaks olema ? konventsioon ütleb ka seda , et lapse arvamusele tuleb anda kohane kaal vastavalt tema vanusele ja küpsusele ja kogu aeg siis seda lapsevanem ja täiskasvanu , olgu koolis või , või ka lastekaitsetöötaja või , või arst või õde tervishoiuasutuses , kohandab siis seda , seda oma suunamist ja juhendamist , et mida vanemaks ja küpsemaks laps saab , seda rohkem siis meie tõmbame tagasi ja tulles nüüd tervishoiu juurde , et siis noh , kõik , kes on lapsevanemad , ma arvan , üha enam on kogenud ka seda , et kui vahva on siis vaadata , et käies lapsega koos arsti juures , et kuidas siis mina lapsevanemana hakkan järjest nihkuma sinna ukse poole ja , ja laps äh, hakkab istuma nii-öelda selle patsiendi tooli peal ja rääkima oma muredest . kui tohib , et enne kui me lähme päris selle spetsiifilisema patsiendi. küsimuse mm -hmm. juurde , ma tahaks ühe täpsustava küsimuse või , või et äkki sa nagu aitad nagu seda eelnevat juttu sisustada või , või nagu siduda järgneva kahe asjaga , mida iga lastekaitsetöötaja nagu peast äh, ja une pealt teab , et üks on meil natuke juba läbi käinud , teist fraasi me ei olegi veel kasutanud , et üks neist on see , et , et mina lastekaitsetöötajana , ma pean lapse ära kuulama mm , -hmm. temaga rääkima mm -hmm. ja teine asi , lapse parim huvi mm . -hmm. et kuidas sa natukene neid sisustaksid Just. kogu selle jutu valguses , mida mm -hmm. sa oled rääkinud jah , et need ongi kaks äh, lapseõiguste konventsiooni üldpõhimõtet , mis on ka Eesti lastekaitseseadusesse üle kantud . et ja need on omavahel otseselt seotud . et äh, kui ametnik peab tegema lapse suhtes mingi otsuse , nagu lastekaitsetöötajate töö tavaliselt eeldab äh, , siis seda otsust tehes tuleb esikohale seada lapse parimad huvid . ja see tähendab siis sellist mõjuanalüüsi tegelikult , et , et kui minu kui ametniku vaatevälja ilmub üks pere või laps , kes vajab abi või , või me teame , et , et on kuidagi mingid puudujäägid hoolitsuses ja me peame tegema mingi otsuse , kas , et see selle perele abi andmise või , või , või lapsevanematele mingi ettekirjutuse tegemisel , siis ükskõik , mis otsus ametnik teeb , ta peab selle läbi mõtlema , et kuidas see otsus teenib lapse parimaid huve , võttes arvesse tema nii-öelda tervislikku seisundit , seda , kuidas tal läheb koolis , seda , millised on tema peresidemed . et seda võib nimetada siis lihtsustatult selliseks mõjuanalüüsiks , et kuidas see minu otsus mõjutab seda last ja see peab olema sellele lapsele parim lahendus . ja tulles tagasi selle lapse ärakuulamise või lapse hääle juurde , siis need kaks asja on omavahel otseselt seotud ehk siis , et ÜRO lapseõiguste komitee , kes annab selliseid selgitavaid kommentaare konventsiooni kohta välja , on siis väga kenasti selle lahti seletanud , et lapse parimaid huve ei ole võimalik kindlaks teha ilma last ära kuulamata . ja see on selles mõttes selline hea mõtteharjutus ka igale ühele meist , et , et tihti selles elu kiires tempos võib juhtuda niimoodi , et me kas lapsevanemana või ametnikuna peame tegema mingi otsuse ja sellega on hästi kiire ja meil on kõik asjaolud teada ja , ja me mõtleme , et jah , me teame , mis on lapsele parim . aga kui nüüd juhtub nii , et keegi selle lapsega ei ole rääkinud , siis võib mingi väga oluline asi jääda kahe silma vahele ja , ja , ja laps nagu noh , ütleme eriala terminina , et laps objektistatakse , et tegelikult ununeb ära , et see laps on see inimene , see autonoomne subjekt , kelle elust me räägime ja , ja vahel jõuavad ka meie lauale sellised keerulised juhtumid , kus võib-olla on olnud väga palju spetsialiste kaasatud ühe keerulise elusaatusega lapse nii-öelda sellise heaolu tagamisse , aga vahel tuleb välja , et nad kõik on arutanud , et kuidas selle lapse parimaid huve teenida , aga tegelikult seda last korralikult ära kuulatud ei ole , sest tegelikult me teame ka seda , et , et lapse ärakuulamine peab olema sisukas et see , et ma korraks saan lapsega kokku ja ta võib-olla üldse ei ava mulle ennast , et siis ma ei ole tegelikult saanud teda ära kuulata , sest , sest et ta ei ole üldse jõudnud selleni , et ta hakkaks mulle päriselt oma muredest ja hirmudest rääkima . ja võib-olla siia üheks selliseks hästi äh, heaks äh, vahemõtteks , et äh, , et ma ise hiljuti olin ühel sellisel kriisisuhtlemise koolitusel , et kuidas nagu suhelda just siis raskete , kas klientide või , või , või , või pöördujatega ja , ja võtsin sealt kaasa ühe väga-väga olulise mõtte , mida kõik lastega töötajad võiks siis arvestada , et emotsionaalne sild nii-öelda nõustaja-nõustatava vahel ei teki kiiremini kui kahekümne , kahekümne viie minutiga . et , et , et hästi oluline mõte , et kui me saime lapsega kokku viieteistkümneks minutiks , et siis me võiks mõelda selle üle , et kas meil tegelikult õnnestus see laps ära kuulata , kas me päriselt suutsime lapse arvamuse välja selgitada , et paraku see nõuab rohkem aega . ma juristi ja praktikuna pean nagu ühe niisuguse võib-olla natuke torkiva küsimuse mm -hmm. küsima , kuigi ma äh, olen nõus ja ma arvan , et me võiksid nagu kaasa võtta selle mõtte , et see lapsega suhtlemine , kontakti saavutamine , lapse hääle ärakuulamine on üliülioluline , kui mittevaatad number üks mm , -hmm. aga Tahes-tahtmata kahjuks meil praktikas tuleb ette juhtumeid , kus laps on kolmekuune ja me peame kõrvalise isikuna näiteks lapseadvokaat lastekassa töötaja mm -hmm. peab midagi otsustama . me ei saa mitte kuidagi seda tingimust täita mm , -hmm. et me kuulame ta ära , et kas siis on mingeid suuniseid või siis me lihtsalt peamegi tegema veel rohkem kaalutletuma selle otsusega mm -hmm. , me teame , et lapse sisendit ei ole või mis siis mm -hmm. saab . see väga hea , et sa selle sisse tõid , sest tõesti , see on see , mis küsimusi tekitab , et alati , et kui varasest heast me siis selle lapse ära kuulame . ja , ja tegelikult on see nüüd selle ärakuulamise mõtestamise küsimus , et loomulikult , kui me rää sellises otseses tähenduses , et , et ta ei räägi meiega , aga , aga kui me jõuame nüüd varsti ka selle tervishoiunäidete juurde , siis tegelikult perearstid näiteks on hästi kenasti toonud näiteid selle kohta , et kui tuleb vastuvõtule ema beebiga , siis tegelikult suhtleb arst sellesama beebiga , et , et , et ta vaatab teda läbi , ta , ta räägib temaga , et nii , nüüd ma vaatan sul läbi , ta naeratab talle ta tegelikult ta suhtleb temaga ja loomulikult ei tule sellelt beebilt selles mõttes sisendit , et ta ütleks meile , mis ta arvab , aga me saame ikkagi temaga kohtumisel juba infot tema kohta . ja minu isiklik selline soovitus on olnud ka advokaatide koolitusel või ka lastekaitsetöötajatel , et see vähim , mis me siis saame teha ära väikelaste ärakuulamiseks , on see , et me kohtume nendega ehk siis , et ja , jah , täpselt , et me vahetult tajume , et näiteks me teeme siis kodukülastuse nii-öelda , kui me räägime lastekaitsetöötajate žargoos või siis mm. last lapse esindaja puhul , et me palume siis vanematelt ikkagi võimalust , et ma kohtuks , tuleks koju ikkagi teie juurde , et ma tahaks seda last korra näha mm. . et , et , et me vahetult tajume , et see on väga hea sõnastus sul , et , et see on see number üks asi ja , ja mille kohta ka on täna hästi palju teadmist et kui me liigume nüüd , nüüd beebidest edasi , siis selliste väikelaste juurde kahe-kolme-nelja-aastased , siis neid me kuulame ära läbi mängu . et , et seda on ka lapseõiguste komitee öelnud , et see ärakuulamine ei tähenda nagu meie täiskasvanute mõistes seda , et nagu meie siin praegu sinuga kahekesi istume ja arutleme , et loomulikult see peab olema kohandatud , et me siis , lastekaitsetöötajad jälle on toonud oma praktikas toredaid näiteid , et näiteks suhtluskorra kohtumääruse täitmisel , eks ole , et kui on probleemne täitmine , et lastekaitsetöötaja läheb kaasa sinna , kohtutäituriga ta läheb sinna lapse juurde , istub temaga maha , mängib temaga natuke , valmistab ta ette , saab juba mängu käigus mingid sisendid , et selles mõttes see , see , see ärakuulamine on nagu mingis mõttes teise inimese väärikuse austamine . et iga inimene vajab sellist austavat kohtlemist ja , ja kui see on nagu mingis mõttes vastsündinu , et siis me saame selle austava kohtlemise väljendusena lihtsalt teda vahetult tajuda või temaga nagu kohtuda hmm. . aitäh , ma arvan , et nüüd võiks liikuda natukene mm -hmm. spetsiifilisemaks ja ma olen siin täna kasutanud ühe , ühe korra juba sõna , et nagu lapspatsient mm , -hmm. et , et võib-olla sinu käest oleks paslik küsida , et , et missugused tegelikult on lapspatsiendi õigused kaasa rääkida , otsustada mm , -hmm. panna veto , et mm -hmm. mis minuga meditsiiniliselt tehakse , mida mitte , et kus jookseb piiri või , või , või kuidas see asi käib mm ? -hmm. ma alustaks kõigepealt võib-olla sellisest üldisemast raamist , mis ka kuulajatele võib-olla on kasulik teada , et kui me räägime patsiendist üldiselt , et , et , et mis seadused mm -hmm. reguleerivad ja. seda patsiendi ja tervishoiutöötaja vahelist suhtlust , siis Need reeglid tulevad võlaõigusseadusest ja võlaõigusseaduses on siis eraldi selline peatükk , tervishoiuteenuse osutamise leping . ja sellel lepingul on kaks poolt , on tervishoiuasutus või tervishoiutöötaja ja patsient . ja patsiendil on siis äh, lihtsustatult , et seal on rohkem sätteid , aga kaks sellist põhilist õigust , õigus informatsioonile ja õigus , anda nõusolek või keelduda selle andmisest siis oma nii-öelda kas läbivaatuseks või uuringu tegemiseks , analüüsiks , protseduuriks , operatsiooniks , milles iganes see siis meditsiiniline sekkumine seisneb . ja , ja kui nüüd see patsient on laps , siis nagu sa enne just sisse tõid , et meie sellised tsiviilseadustiku üldosa seadus ja üldised seadused ja perekonnaseadus ütleb , et lapse esindaja on lapsevanem . kes peaks justkui siis nagu . tema jah, eest , just . et üldiselt , kui lapsed teevad mingeid selliseid õigusliku tähendusega toiminguid , siis tavaolukorras esindab lapsevanem oma last ja nii ka tervishoius . et äh, tavaliselt siis , nagu paljude äh, tervishoiutöötajate praktika kinnitab , tulebki siis laps koos vanemaga , arstivõõe või, või füsioterapeuti või kelle iganes vastuvõtule . Nad on läbi arutanud , nad on ühel meelel , mida ette võtta . ja , ja nad , võime öelda , et nad annavad koos selle nõusoleku . nüüd olukordades ja need on erandlikud olukorrad , sest tavaliselt selle lapse keskse tervishoiu mõte ei ole lapsevanemaid tõrjuda , vastupidi , lapsevanem on ikkagi lapse parim asjatundja ja , ja tema toetaja ja , ja see üldine reegel tervishoius on see , et vanemad on ka kaasatud ja informeeritud sellest , mis lapsega toimub . aga on olemas sellised erandlikud olukorrad , kus tuleb ja ma kasutan nüüd siin see sõna laps , eks ju , juristide tähendusest null kuni kaheksateist , aga noh , tõenäoliselt me räägime ikkagi sellistest teismelistest noorukitest . et kui tuleb see noor inimene äh, arsti vastuvõtule üksinda ja ta äh, ei soovi oma vanemaid kaasata ja ta seletab ka ära , et miks ta seda ei soovi , või siis võib olla ka selline olukord , kus on , mingil põhjusel ei ole vanemaid võimalik kätte saada siis võlaõigusseadus ütleb seda , et öö, lapsele kuuluvad need patsiendi õigused , mida ma just käsitlesin , siis niivõrd-kuivõrd ta on võimeline kõiki poolt ja vastu asjaolusid vastutustundlikult kaaluma . ja see tähendab siis seda , et kui nüüd on siin arsti või muu tervishoiutöötaja ees üks noor , kes ütleb , et ta ei soovi oma vanemaid kaasata ja , ja tervishoiutöötaja vestleb , arutab temaga ja veendub , et tegelikult see , see laps on täiesti küps , et , et ta on väga iseseisev , ta saab aru , ta on võib-olla ise juba informatsiooni läbi töötanud , et näiteks noh , ma ei tea , rääkides siin vaktsineerimisest või , või mingist muust toimingust ja , ja selle vestluse käigus hindabki siis seda lapse öö, kaalutlusvõimet , nagu me oleme kasutusele võtnud sellise sõna , kuna võlaõigusseadus räägib siis sellest , sellest vastutustundlikust kaalumisest . et siis saabki see noor anda ise selle teavitatud nõusoleku selleks vajalikuks protseduuriks . aga igapäevameditsiinis tegelikult ei tõusetu igapäevaselt sellist vajadust , et iga kord hakata kindlaks tegema , et kui kaalutlusvõimeline see laps on , sest tavaliselt ikkagi laps ja vanem on ühel meelel , tulevad koos või siis ka perearstid on siin toonud praktikat , kus tegelikult siis äh, on see pere teada perearstile , võib-olla see kasvab välja nii-öelda see , et algul käiakse koos , siis hakkab laps üksi käima . seda on välja toonud ka arstid , kes krooniliste haigustega patsientidega tegelevad , näiteks ütleme , diabeedihaiged lapsed . et , et arstide praktika näitabki , et , et see kasvab niimoodi orgaaniliselt välja , et algul käib pere koos , mingist hetkest see teismeline hakkab üksi käima vastuvõtul ja , ja mingist hetkest juba arutatakse koos arst ja noor arutavad omavahel ka neid doose läbi , ütleme insuliini puhul ja , ja see on selline orgaaniline kasvamine , täpselt nagu peakski tegelikult olema , nii nagu on see sujuvalt , just et , et nii nagu ma alguses rääkisin , see lapse arenevate võimete kontseptsioon , et ta pidevalt kasvab see tema vastutusvõime ja vanemad tõmbavad pidevalt ennast tagasi , et sellisel , sellisel heal juhtumil see täpselt nii käibki ja neid probleeme ei teki . täpsustavaks , et nagu juristina mind kohe natukene nagu häirib mm , -hmm. torgib , et , et kas , parandan mind , kui ma eksin , aga kas ma saan õigesti aru , et sisuliselt on , on see hästi subjektiivne mingis mõttes . kas seal on mingi objektiivne mööda ka olemas ? jaa , võib öelda ja seda ka teadus , kuna , kuna , kuna ma ise nii-öelda seda patsiendi laps , patsiendi autonoomiat uh, uurin ka oma doktoritöö raames , et , et siis , et siis teadus-kirjandus ka noh , on proovinud siis leida seda sellist objektiivset nagu instrumenti , et kuidas ma siis ikkagi täpselt teen kindlaks , et see laps just on küps või , või kaalutlusvõimeline ja , ja , ja on jõutud alati järeldusele , et mingi subjektiivsus sellesse otsusesse alati jääb , aga meil on siiski olemas mingid reeglid ja need reeglid tulevad meditsiinieetikast tegelikult ja , ja meditsiini eetikas on siis selline patsiendi autonoomia põhimõte , mida on siis proovitud ka lahti seletada , et , et , et kuidas siis me saame asuda seisukohale , et see patsient suudab ise selliseid kaalutletud otsuseid vastu võtta . ja seal on siis sellised neli kriteeriumit et esiteks ja , ja see kehtib nii täiskasvanu kui lapse kohta , et tegelikult see patsiendi kompetentsus on üks selline teema , millest võib-olla on vähe räägitud ja , ja ka täiskasvanud inimene võib mingil põhjusel olla mitte piisavalt kaalutlusvõimeline mingil hetkel , et ma toon lihtsalt enne laste juurde jõudmist ühe näite . et , et ilmestada seda , mis täiesti tavaline , meditsiinis ka täiskasvanud patsientidega võib juhtuda , et tuleb näiteks siis ütleme eakas patsient perearsti vastuvõtule ja , ja selgub , et tal on vaja võtta mingeid rohtusid , seal on väga kindel raviplaan ja nüüd , kui arst räägib selle patsiendiga , siis tal ikkagi saab üha selgemaks , et võib-olla kui nüüd ta saadab selle patsiendi koju nende rohtudega , et see ei ole tegelikult kindel , et ta hakkab võtma neid , et ta suudab , võib-olla on mäluprobleemid juba , et , et seal on väga täpne raviskeem siis tõusetub täpselt samamoodi see patsiendi kompetentsuse küsimus ja , ja samamoodi need kriteeriumid peaks läbi käima , millest ma nüüd rääkima hakkan ehk siis need neli patsiendi kompetentsuse hindamise kriteeriumid on siis sellised , et esiteks patsient peab mõistma seda teavet , mis talle antakse , et muidu ta ei saa ju otsust teha , et arst räägib talle , et tee tervislik seisund või õde või , või , või kes iganes , et mõni teine spetsialist , et teie tervislik seisund on selline , tee , me tuvastasime sellise probleemi . selle probleemi lahendamiseks me peame tegema seda , seda , seda . ja nüüd , et patsient mõistab ühesõnaga seda infot , mis talle antakse , teiseks , ta mõistab seda olukorda , milles ta on ja neid valikuid , mis talle on antud . kolmandaks , ta suudab nüüd nende , selle saadud teabe ja , ja , ja , ja nende valikute vahel kaalumisel siis lõpuks jõuda mingi otsuseni ja neljas hästi oluline kriteerium , mis võib-olla vahel unustatakse ära , kui vaadatakse seda arsti ja patsiendi suhtlust nagu natuke ühesuunalisena , et patsient istub siin toolis ja võtab ainult infot vastu , aga ta peab omalt poolt ka selgitama tervishoiutöötajale , et kuidas ta asjadest aru sai ja mis otsuseni ta jõudis . ehk siis see neljas kriteerium on see , et ta suudab oma otsust nagu selgitada ja põhjendada ja võib-olla see erisus paraku , et kui täiskasvanud patsiendi puhul ilma sellise kõhkluseta ju austatakse patsiendi autonoomiat , et tegelikult ega see täis , me ise ju kõik käime tervishoiuasutustes , et ega keegi ei küsi meilt mingit põhjendust . me võime öelda , et nii ma selles oludes , mulle tundub , et ma ei hakka praegu neid rohtusid võtma ikkagi , et võib-olla sellel on sellised , sellised kõrvalmõjud aga , aga kuna on last , siis peetakse kuidagi eriliselt haavatavaks ja peetakse tähtsaks seda lapse parima huvi põhimõtet , et me peame täiskasvanutena tagama lapse heaolu , siis äh, paradoksaalsel kombel nende kriteeriumite rakendamine lapse suhtes on mingis mõttes isegi rangem . et , et , et selleks , et maandada neid riskeid , neid riske , et , et see et äkki nüüd me anname liiga suure otsustusõiguse lapsele , kes tegelikult ei ole piisavalt küps , et siis me vaatame nagu erilise põhjalikkusega nendele neljale kriteeriumile otsa . aga , aga mis ma saan selle kohta öelda kokkuvõtteks , mis puudutab seda lapse küpsuse hindamist , et see ongi olnud selline küsimus , mis on tervishoiutöötajatest nagu ka põhjustanud sellist nagu kahtlust ja kõhklust ja me omalt poolt siis õiguskantsleri kantselei eestvedamisel olemegi kokku panemas sellist juhendmaterjali , mis seletakski neid samu meditsiinietika põhimõtteid lahti , mis seletaks lahti võib-olla natuke sellist öö, teaduskirjandust , et , et , et anda mingi abimaterjal tervishoiutöötajatele , et kuidas siis seda lapse kaalutlusvõimet hinnata . kas ma eeldan õigesti , et see materjal saab tegelikult meile kõigile kätte ? ja , ja just , just õiguskantsleri veebilehele paneme selle , kui see päris valmis saab ja , ja me oleme hästi laias ringis kaasanud tõesti tervishoiutöötajate erinevaid erialaseltse , lastearstide selts , Eesti Õdede Liit perearstide selts , et ma ei jõuagi kõiki neid siin nimetada , et just , et hästi laiapindselt see kõik läbi arutada , et , et sellest sünniks nagu praktilist kasu ja , ja rääkides juhenditest , et juba kaks tuhat üheksateist aastal me tegelikult koostasime ka sellise lapsesõbraliku tervishoiu juhendmaterjal , mis samuti meie kodulehel hoiguskantsler.ee on kättesaadav , mis seletab lahti tegelikult kõike seda , mis ma rääkisin , et mida võlaõigusseadus ütleb selle kohta , et , et , et , et millal siis , kuidas see lapsesõbralik tervishoid peaks välja nägema ja , ja et ma ära ei unustaks , et me rääkisime nüüd sellest , sellest sellisest küpsest ja kompetentsest nagu noorest patsiendist või lapspatsiendist . aga mis on oluline , on see , et isegi kui me jõuame järeldusele , et see laps ei ole ise piisavalt küps et neid otsuseid vastu võtta , et tegelikult ikkagi vanemad annavad nõusoleku juriidilises mõttes , siis tegelikult äh, tuleb ikkagi see laps nõusse saada , teda veenda , sest meil ei ole , meil on Eestis äh, sellist kaks sisuliselt seaduslikku alust , millal me saame inimest vastu tema tahtmist ravida , et see on siis nakkushaiguste ennetamise tõrjeseadus , kui on inimesel mingi ohtlik nakkushaigus ja psühhiaatrilise abi seadus , mis siis äh, sätestab kindlat tahtest olenematu ravi aluseid , kui inimesel on mingi psüühikahäire , mis äh, , mille tõttu ta on ohtlik endale või teistele . ehk siis tegelikult äh, äh, inimeste ravimisel kehtib selline põhimõte , et see saab ainult nende vabatahtliku nõusoleku alusel toimuda ja kui me nüüd lastest räägime , et siis noh , laps kui see autonoomne inimene ikkagi , tema samamoodi tuleb nõusse saada ja tegelikult see nõuab lihtsalt sellist teadlikku ja oskuslikku lähenemist , et , et loomulikult see võib aega nõuda , ma ise olles lapsevanem tean , et , et kõik need nõelahirmud ja see , kui tuleb vereanalüüsi võtta või mingit süsti teha , et , et see võib nõuda rohkem aega ja sellist loomingulist lähenemist . aga , aga , aga üha rohkem on sellest teadlikkust ja tegelikult jällegi ka väliskolleegidelt saadud sellised head näited , näiteks mänguterapeutid või , või , või siis sellised head praktikad , kus õde paneb omale sel- klooninina lihtsalt ette ja , ja paneb mingi lõbusa muusikapala käima , et seda lapse hirmu maha võtta . et , et , et tegelikult on võimalik lapsi veenda . ma küsiks ise või võib-olla võtaks , püüaks nagu võtta oma vaatest nagu peegeldada , et , et kui ma võtaks ühe selle niimoodi kokku , et siis kindlasti parandan , kui , kui see ei ole nagu piisav , aga et , et kas see võiks olla nagu mingi käsitlus , et kõik tervishoiutöötajad peaksid vaatama neid inimesi , kes nende juurde tulevad kui patsient mm . -hmm. eelkõige just. see , et mitte , kas ta on laps või täiskasvanud , teisejärguline , ta peaks hindama , olenemata tema vanusest , tema arusaamisvõimet , tema , tema nii-öelda oskust teha kaalutletud , läbimõeldud otsus ja lihtsalt siis lapse puhul on see väike tärn , et kui kõik ilusti on tehtud , siis viimase lülina , kui lapsega on kõik pilti kuidas läbi räägitud , vaatab ta ema-isa otsa , et kuule , kas sa noogutad kaasa , kas sa oled nõus sellega põhim kes , et me vaataks , et kes on see patsient ja ei olegi tähtis , kas ta on laps või , või nooruk või eakas ja , ja see seondub natuke ka sellise laiema tervisekirjaoskusega . et , et mulle endale on see teema väga südamelähedane . ma siin eelmisel suvel kirjutasin ka ühe artikli päevalehte just sellest tervisekirjaoskusest , et , et , et , et meil on siin arenguruumi just see , see patsiendi ja tervishoiutöötaja vaheline kommunikatsioon , et me nagu suhtuks üksteisesse sõbralikult , et me , et me küsiks küsimusi võib-olla ka nagu kuulates ka sellist äh, tuttavate kolleegide , sõprade kogemusi , et ikkagi natuke on jäänud sellist nagu põhjendamatut hirmu või aukartust tervishoiutöötaja ees , et , et , et , et peab julgema küsimusi küsida , et , et ma ise olen nagu korduvalt kogenud , et , et kuna ma tahan lihtsalt aru saada , mis minuga tehakse ja küsin selliseid küsimusi et siis on olnud olukordi , kus minu käest küsitakse , et vabandust , kas te olete tervishoiutöötaja ja siis ma ütlen , et ei , et ma olen lihtsalt patsient , kes tahab täpselt aru saada , et , et mul on siis lihtsam endal ka nagu otsuseid teha , et selline see , see patsiendi ja tervishoiutöötaja nagu hea ja avatud suhtlus on tegelikult selle teavitatud nõusoleku et, eeldus . kas siis võiks öelda , et sinu soovitus on , et loomulikult usalda arsti , aga , aga räägi temaga , et saaks ise ka aru ja saaks targemaks , et miks ja kuidas . just , et siin on isegi erinevates riikides selliseid vahvaid praktikaid , et , et äh, USA-s näiteks , et selline kolme küsimuse selline harjutus , et , et patsient nii-öelda pats, selliste patsientide koolituse raames , et kui ma lähen arsti juurde , et äh, küsi kolm küsimust , et milles minu probleem seisneb äh, , mida peab ette võtma selleks , et seda lahendada ja mis juhtub siis , kui midagi , et kui ma midagi ette ei võta mm. . et ja selliseid näiteid on veel selliseid toredaid nii-öelda meile kõigile , mitte ainult lastele , ka täiskasvanutele äh, rakendatavaid selliseid toredaid praktikaid , kuidas parandada seda suhtlust arsti ja patsiendi vahel . võib-olla võtaks veel või selle märksõna ja küsiks , et , et kui on seesamune olukord , mida sa natuke juba kirjeldasid , et oletame , et laps või see nii-öelda alaealine seaduse mõttes ei ole automaatselt nõus sellega , mida talle soovitatakse või , või arst temaga teha mm -hmm. tahab , et kas see , mida sa peegel , ütlesid , et kas seda võiks peegeldada kokkuvõttes niimoodi , et senikaua , kui meil ei ole tegemist nii-öelda emma on ka selline tore koht , kus keegi mm -hmm. ei taha minna , siis pikad järjekorrad , et senikaua , kui see ei ole väga punane patsient eh, , noh , siis niikuinii arst peab ju tegu, tegutsema , vahet ei ole , mm -hmm. siis on tema koodeks ja ütleb , et siis ta peab tegutsema . et senikaua , kui ei ole see olukord , peaks suhtuma see , et vajadusel kasvõi anda lapsele aega , anda eh, mingisugust lugemismaterjali , küsida kahe päeva pärast , kahe nädala pärast , kahe kuu pärast uuesti , aga saada temalt nagu selline sõbralik eh, jah , jah kätte nii-öelda . täpselt, nii täpselt. , vä vahekokkuvõte , et seda on Euroopa Pediaatrite Ühingu eetikatöörühm juba siin ähm, kümme aastat tagasi võtnud vastu ühe sellise selgitava dokumendi , mis puudutab just lapspatsientide sellist nõusolekut ja heakskiitu ja nende soovitus ongi täpselt selline , et kui see ei ole selline küsimus , mis vajab akuutset lahendamist , siis lahendagegi see nii , et andke lapsele rohkem aega aega nagu järele mõelda , aega nagu kohaneda ja , ja , ja , ja ta võib uuesti tagasi tulla , tegelikult ka tervishoiutöötajad ise on mulle peegeldanud , et mingites olukordades käivad lapsed nagu mitu korda visiidil , et , et sa , et enne kui nad nagu nõusse saadakse ja siin muidugi on lapsevanematel ka väga suur roll et kuidas oma laps ette valmistada , et ma ise lapsevanemana tean ka seda omast kogemusest , et , et tegelikult laps lihtsalt vajab ettevalmistust , et , et me läheme perearsti vastuvõtule , seekord tõenäoliselt tehakse sinuga seda , seda , seda ja võib-olla on vaja võtta vereanalüüsi ja kuidas see käib ja kui me oleme siis juba seal tervishoiuasutuses , et siis ka tegelikult on arstidel ja õdedel võimalik väga palju ära teha nende lapse hirmude maandamiseks sellega , et , et , et näidata kõigepealt nii-öelda kuivtrennina ette , kuidas asi toimub ja mul on üks just minu hiljutine lugemus , elamus ühest teadusartiklist , kus siis äh, äh, prantsuse ja inglise teadlased , tegelikult isegi keeleteadlased , lingvistid , kes siis analüü- , tegid sellise juhtumi analüüsi ühe arsti ja viieaastase patsiendi vahelisest suhtlusest teksti ja analüüsi , kus nad siis vaatasid , et kuidas , kuidas see viieaastane laps , kellel oli väga raske diagnoos silmadega , ma seda ladinakeelset nimetust ei oska öelda , mis see oli , aga mis vajas see, see, äh, operatsiooni ja kui seda operatsiooni ei tehta , siis laps võib pimedaks jääda . ja siis see oli Hollandis ja , ja , ja seal on siis selline praktika , et enne seda operatsiooni tegelikult laps kohtub selle opereeriva arstiga , kes talle kõik ära seletab , juba tükk aega enne seda operatsiooni et mida me hakkame tegema , kuidas me hakkame tegema ja mänguliselt , et see oligi siis hästi vahva kirjeldus , et kuidas see arst siis viis selle lapse sinna , sinna nagu kabineti ja ütles , et see on minu võlutuba ja ma näitan siin sulle erinevaid laservalgusi , sest et see on , laserit tuleb silma näidata , eks ole . ja , ja see , kuidas ta mänguliselt kõike talle seletas ja , ja selle visiidi lõpus küsis see, see laps arsti käest , et kas sa oskad lennata ka ehk siis see arst tegi nii mänguliseks ja nii nagu kaasahaaravaks selle lapse jaoks selle , et see laps nagu selle muu käigus sai teada ka kõik selle eelseisva operatsiooni kohta . et noh , et , et selliseid , selliseid näiteid . ma küsiks palju. ühe sellise võib-olla nõksu konkreetsema küsimuse , aga mulle tundub , et see nagu tänase päevaga ka seotud , et , et oletamegi , et meil on selline umbes kuueteistaastane patsient , kes läheb siis tervishoiutöötaja juurde räägib oma murest ära , talle tehakse mis iganes märks , võib-olla mingi ravim , kõike , mis nad seal räägivad ja siin põrkuvad minu jaoks mõned asjaolud , number üks , patsiendi ja nii-öelda arsti nii-öelda sihuke usalduslik mm -hmm. suhe oma olemuselt mm -hmm. , pluss seadus ju seda kaitseb ja , ja samas on meil olukord , kus ja siis see näiteks see kuueteistaastane ütleb , et ja palun minu vanematele mitte sõnagi mm . -hmm. ja samas , et ma tean ka seda , et senikaua , kui laps ei ole kaheksateist , on ju vanematel võimalik sinna digilugu või kuidas seda tänasel päeval täpselt nimetatakse , minna ligi , vaadata oma lapse mm -hmm. andmeid , et kuidas see kõik nagu ja. tervikuna nagu haakub ja sobib ja mis on õige . see on äh, äh, väga hea , et sa selle sisse tõid , et , et see patsiendi , kui , kui , kui nüüd see alaealine patsient , on arsti või tervishoiutöötaja hinnangul kaalutlusvõimeline , siis see tähendabki seda , et tal on õigus konfidentsiaalsusele ehk siis sellele konfidentsiaalsele tervishoiu nõustamisele ja , ja , ja , ja tal on , tal on siis õigus ka paluda , et need andmed jääks nii-öelda . et, et arst piltlikult öeldab digiloos linnuk , et vanema ei näe . põhimõtteliselt täpselt. on see võimalik tehniliselt praegu seda võimalust ei ole ja , ja see on probleem , millest me oleme tegelikult Sotsiaalministeeriumiga ka korduvalt rääkinud , et tuleb luua see tehniline võimalus et nii-öelda saakski teha linnukese sinna digilukku , mis siis , mis siis , täiskasvanud patsiendid saavadki seda teha praegu , eks ole , et , et igaüks saab otsustada , et mitte keegi peale selle minu konsulteeriva arsti ei näe neid andmeid , et ta saab valida seda , et millised andmed on näha nii-öelda näiteks ka teistele tervishoiutöötajatele et seesama võimalus peab olema ka sellel , sellel kaalutlusvõimelisel laps patsiendil . see tundub ka ju ääretult loogiline , sest Absoluti. selles olukorras me ju võrdsustame ta tegelikult täiskasvanuga . täpselt , täpselt ja , ja , ja , ja ei tasu kellelgi paanikasse minna , et nüüd hakkab mingi massiline vanemate nagu kuidagi kõrvalejätmine , sest need on ikkagi erandjuhtumid , et me teame seda ka tervishoiutöötajate käest , et tavaliselt ju ollakse saadakse nii-öelda kõik nõusse ja , ja ühte info välja , aga kui me räägime näiteks vaimse tervise äh, küsimustes , kus meil on teada ka selliseid juhtumeid , kus tegelikult noor vajab äh, äh, näiteks äh, psühhiaatrilist äh, ravi , eks ole , ja võib-olla tema vanemad keelavad talle seda , sest et neil on selline vaade , et noh , et , et , et selliseid asju nagu vaimse tervise probleemid ei ole olemas ja , ja meie peres kunagi nii ei ole tehtud ja me ei ole nii nõrgad , et , et , et me läheks sellist abi küsima . et siis et siis tegelikult ju öö, peab see noor pääsema ravile ja , ja , ja , ja kui nüüd tervishoiutöötaja näeb , et , et see , isegi see vanemate teadasaamine võib kahjustada nii seda , seda noort kui , kui seda , mis sellest asjast edasi saab , et siis peab olema võimalik jah , selle , see , seda konfidents- . küsiks noor. ühe võib-olla sarnase küsimuse , mis on minu hinnangul ka nagu kohati nagu , et me piisavalt ei tea , mis on õige või kuidas käituda , et kui meil on mis iganes põhjusel olukord , kus selle nii-öelda lapspatsiendi puhul , kas siis see tervishoiutöötaja näiteks tahaks peale seda kohtumist selle patsiendiga midagi jagada näiteks kohaliku omavalitsuse lastekaitsetöötajale mm , -hmm. et teavitada mm , -hmm. öelda , et tal noh mm -hmm. , läks tuluke põlema või vastupidi e , see lastekaitsetöötaja teab , et see laps läks arst juurde , tal on mingi mure , ta midagi seal juba taustal uurib ja siis tema tahaks nüüd pöörduda selle tervishoiutöötaja juurde , öelda , et kuule , räägi mulle täpselt mm -hmm. ära , ma tahan staari sisse kanda , et siis teha pärast õigeid otsuseid , et, et kuidas pidi selle info liikumisega nüüd mm -hmm. tegelikult on ja millega peaks arvestama mm -hmm. . Uh, uh, alustaks sellest , et lastekaitseseaduses on selline paragrahv , mis kohustab siis kõiki teavitama abivajavast lapsest . ja see ongi tegelikult siis nii-öelda sellest andmekaitsenõuetest tehtav erand , et on seaduslik alus , kus siis spetsialist , olgu selleks siis õpetaja , treener , perearst , et kui ta oma perearst näiteks oma vastuvõtul , siis saab , saab talle ilmseks või ta tekib kahtlus , et tegu võib olla abivajava lapsega , siis ilma kõhkluseta võib ta sellest teatada siis nii-öelda lasteabisse koha , võtta kohaliku omavalitsusega ühendust või , või äärmuslikel juhtudel ka politsei , kui laps on väärkoheldud , eks ole . ja , ja olukord on natuke keerulisem siis , kui kui lastekaitsetöötaja pöördub perearsti poole päringuga nii-öelda , eks ole , et meil on siin selline pere või selline laps ja meil on mingid kahtlused , et , et palun , kas te annaksite mingit informatsiooni meile , eks ole . ja , ja on üks mõne aja tagune Riigikohtu lahend , mida sina kindlasti ka tead , aga kus Riigikohus siis tegelikult väga rangelt siis võttis kokku veel selle , mida tähendab siis patsiendi saladuse hoidmise kohustus , eks ole . et patsiendi saladuse hoidmise kohustusest võib kõrvale kalduda siis , kui on olemas selge seaduslik alus või siis patsiendi enda nõusolek . ehk siis , mida saab näiteks teha perearst sellises olukorras , kus lastekaitsetöötaja pöördus tema poole mingi info saamiseks on siis esiteks , ta saab vaadata siis otsa nii-öelda sellele võlaõigusseaduse paragrahvile , mis ütleb , et , et arst võib patsiendi saladuse hoidmise kohustusest kõrvale kalduda mõistlikus ulatuses , kui siis see mingi info avaldamata jätmine ohustaks , eks ole , seda , seda patsienti ennast . ja , ja , ja , ja teine siis see seaduslik alus on siis lastekaitse seaduse, see lastekaitseseaduse nii-öelda see abivajava lapse äh, regulatsioon , aga kuna sellega on ikkagi spetsialistidel probleemid ja vajatakse suuremat selgust , siis tegelikult sotsiaalministeerium äh, ongi praegu välja töötamas siis lastekaitseseaduse täiendusi , et see saaks veel selgemaks , et oleks need selged alused lastekaitseseaduses , et äh, nii-öelda lastekaitsetöötaja saab pöörduda teiste spetsialistide poole täiendava info saamiseks , aga noh , seal kehtivad alati need andmekaitse üldpõhimõtted , et seda infot , info andmisel peab lähtuma sellest minimaalsuse põhimõttest , et ainult see , mis on vajalik , ehk seda mulle tundub ka tervishoiutöötajad täna kõik teavad , et et , et mitte nad ei avalda siis kogu seda terviselugu selle patsiendi kohta , vaid ainult seda , mis puutub sellesse küsimusse , mis küsiti , eks ole . ja , ja samamoodi siis lastekaitsetöötaja vaatepunktist , et kui tema võtab perearstiga ühendust , siis ka tema ei tohi avaldada , et ka tema peab seda minimaalsuse nõuet järgima . ehk et ta ei räägi ära kogu seda pere tausta , vaid ta ütleb lihtsalt minimaalselt , et meil on siin mingid kahtlused seoses selle ja sellega ja selleks me vajame täiendavat infot . enne kui läheks küsimuste juurde , mis on sulle esitatud , tahaks sulle nagu ühe siuke nagu lühiküsimuse ka esitada , et et me kõik ootame seda , millal su doktoritöö valmis saab , et , et sealt saab kindlasti väga väärt infot selle kohta , et kuidas need asjad võib-olla lahendada , aga , aga kuna sa oled sellekaua juba üsna kaua noh , nii-öelda pusinud , et mis on siia , see siiamaani see kõige suurem nagu õureka moment , mida sa oled nagu seal taibanud või märganud , et vot see on oluline või , või see nagu mm -hmm. muutis sinu enda vaates selles, selles mm -hmm. teemas midagi mm -hmm. uh ? ma arvan , et see on selline , kuna , kuna selles , selles oma doktoritöös ma ühendan õiguse ja sotsioloogia nii-öelda , et see , see kaks , kaks poolt , et siis ma olen kindlasti ise palju nagu juurde õppinud , et kui me nagu rangelt selliseid oma sellise juuramaailmas elame ja vaatame , et noh , siin on õigusnorm , õlaõigusseaduse paragrahv ja nii on , et siis see kõige suurem teadmine võib-olla , mis on sündinud sellest , on see , kui tähtsad on suhted ja suhete kvaliteet ehk siis , et paljad normid üksi ei muuda elus midagi , et tegelikult need , need normid ärkavad ellu selles kahe inimese vahelises suhtluses , et kui me räägime arstist ja patsiendist , et siis tegelikult nemad oma iga selle suhtlusega loovad selle patsiendi autonoomiat , see tekib iga kord nii-öelda , et , et see suhete kvaliteet ja see , kui tähtis on suhetesse panustada ja võib-olla ka see , kui palju on selliseid lihtsaid nagu nippe ja trikke tegelikult , mida noh , millest me ei ole teadlikud , et needsamad , et ma väga lootusrikkalt vaatan näiteks nendesamade keeleteadlaste tööle , et , et võiks valmida mingi selline , jällegi üks selline juhendmaterjal , et näiteks , et mis sõnu kasutada , mis sõnu mitte kasutada , näiteks ma võin tuua näite nende tööst . et kui me kasutame sõnu hirm ja valu , et siis isegi , kui me ütleme , et ära karda , see ei ole valus , siis tegelikult , mida laps kuuleb , et oi , see võib valus olla , äkki ma peaks kartma , et sellised väiksed teadmised , mida meil ei ole võimalik oma eriala raames nagu õppida , võib-olla , aga , aga mis võivad meid väga palju aidata . et siis selle asemel , et , et öelda ära karda , sa ütled , oi kui vapper sa oled , et , et need on hästi lihtsad nõksud ja see on fantastiline , kui suurt mõju need võivad Kas, omada . võiks siis öelda , et nagu õige suhtumise , õige suhtlemisviisi ja heatahtlikkusega on tegelikult võimalik kõik need asjad korda ajada niimoodi , et me ei peagi normi vaatama sisuliselt . jah , täpselt , väga , väga hea kokkuvõte ja tegelikult mulle meeldib ka väga üks maailma arstieetika käsiraamatu selline juhtlause , kus nad ütlevad , et paljud probleemid või konfliktid tervishoiutöötajate , patsientide vahel oleks olemata kui võetaks rohkem aega suhtlemiseks . esiteks nüüd selle küsimuse , mis me , üks kuulaja on meile esitanud ja küsimus on sisuliselt selline , et kas , kas selles nii-öelda alaealise patsiendi ehk lapspatsiendi küsimuses mingitel hetkedel võiks olla lahendus või suund alaealise teovõime laiendamine , mida noh , seadus justkui ette näeb või et kas , kas see on mingisugune asi , mis nagu sobituks sinna sellesse , sellesse lahendusse mm -hmm. või , või pigem mitte ? ma saan sellest küsimusest aru , sest see , noh , praktikutele , ma saan täiesti aru , et praktikutele on alati see küsimus , et tahaks nagu selget lahendust . et me paneme , et vot , et kas vanusepiiriseadusesse , kus me ütleme , et viieteist aastane öö, nooruk on alati kaalutlusvõimeline või et me saame kohtulahendi , mis ütleb , et , et see noor inimene saab täielikku teovõime , aga tegelikult praktikas see ei ole hea lahendus just sellepärast , et , et , et see laste areng on nagu nii dünaamiline ja nii ja personaalne , personaalne , täpselt , et , et , et , et see on see , tulles tagasi ka selle lapse kaalutlusvõime hindamise juurde , see on alati individuaalne ja unikaalne , see sõltub selle lapse temperamendist , haiguskogemusest , sellest , kuidas ta on kasvatatud , kui palju temaga on kodus asju arutatud . et , et , et see saabki olla individuaalne . ja üks niisugune konkreetsem küsimus , et , et kui meil on hüpoteetiline kaasus , meil on laps , kes tahab endale näiteks HPV vaktsiini mm , -hmm. tema vanem nagu keeldub sellest mm , -hmm. laps tungivalt soovib seda mm . -hmm kuidas see olukord võiks või peaks lahenema , eeldus sellele , et me jätame kõrvale sellele , et kahjuks vanem ja laps kokku nagu üht , üks keelt või ühte meelt ei saavuta mm -hmm. e e . ma alustaks ikkagi sellest , et kõigepealt peaks nagu panema e parimad pingutused sinna , et ka selle lapsevanemaga suhelda , sest tegelikult tänastest ettekannetest tuli väga kenasti välja siin ämmaemand ja perearst ja kõik , et tegelikult me nii-öelda selliste läbi keeldude käskud ei jõua kuhugi , et on vaja sellist selgitamist , veenmist , suhtlemist , et võib-olla alustada ikkagi ka sellest , et teha see vestlus ka lapsevanemaga , võib-olla temal on ka mingid hirmud , võib-olla me saame ikkagi selle lapsevanemaga nõusse ja , ja see on kõige parem variant , et tegelikult seal peres on ka üksmeel . aga . oletame , et ei saa . oletame , et siis, ei saa . siin laps saab vaktsiini või ei e, saa e, . tegelikult täna on olukord selline , et e, kooli tervishoius enamik vaktsiine kooliealistele lastele tehakse nii-öelda kooli tervishoiu raames , siis kooliõdede tegevust reguleerivad eraldi määrused , kus on kirjas täna see , et , et , et , et , et peab olema lapsevanema nõusolek . aga e, kui e, kõigi vaktsiini soovidega saab minna patsient tegelikult ka perearsti juurde no. , et , et ka täna , mis siis , et see on see koolitervishoiu raames tehtav vaktsiin , ehk siis äh, saab minna äh, noor oma perearsti juurde ja rääkida oma perearstile , et ta soovib seda vaktsiini ja siis tegelikult perearst saab hinnata tema seda küpsust ja kaalutlusvõimet ja kui ta jõuab järele , järeldusele , et , et see et see noor on piisavalt küps , et seda otsust ise teha ja ta mõistab kõike ja ta tegelikult räägib kõigist oma terviseseisundist ja võimalikest riskidest . et , et , et siis perearst saab teha ka selle vaktsiini , sõltumata vanemate vastuseisust . aga ma tahan rõhutada seda , et , et ei ole sellist selget vanusepiiri meil seaduses , et kust maalt see on lubatud , ehk siis vale on lugeda automaatselt mingist vanusest lapsed küpseks ühtepidi ja teistpidi nii-öelda , eks ole . kahjuks meie aeg hakkab otsa saama , aga kuna sa oled terve päeva olnud meiega , et siis mm -hmm. ma nagu võib-olla terve päeva valguses küsiks sinu käest kaks küsimust mm -hmm. siiski või üks esimene küsimus , eks võib-olla see , et mulle meeldib sellist küsimust ka tihti laste käest küsida , et , et kas on midagi , mida sa ei ole saanud või meile veel täna ära rääkida , aga sa tahaksid mm -hmm. kogu , kas siis oma ettekande osas või nagu kogu päeva mõttes nagu rõhutada või , või välja tuua mm ? -hmm. siin on nii palju häid mõtteid kõlanud ja ma usun , et ma need oma südameteemad olen saanud ka ära rääkida , aga , aga lihtsalt jah , see kokkuvõte on , on see , et et kui palju tasub panustada ikkagi sellesse lapsega suhtlemisse nagu siirasse ja avatud suhtlemisse . esiteks peab seda tegema lapsevanem muidugi ja jälle see , see emotsionaalse silla moment , eks ole , et kümme minutit vestlust õhtul lapsega , meil seda emotsionaalset silda ei teki , et me peame ikka võtma teadlikult aja mm. , et jõuda mingite päris muredeni . ja sama vaade ka spetsialisti poolt , et siis lapsed tunnetavad , lapsed on hästi nutikad ja uuringutest tuleb ka välja , et nad tegelikult tajuvad väga hästi , kas see täiskasvanuk , kes nende vastas on , päriselt tahab neid kuulata , päriselt tunneb huvi nende vastu , et seda on noored , näiteks alaealised õigusrikkujad , alati välja toonud , et tegelikult , kui nad tunnevad selles süsteemis , et mitte keegi ei muretsenud nende pärast , et siis , siis on väga raske neid ka nii-öelda õigele teele suunata . et kohtunikud , ma tean , et meil aeg saab otsa , aga lihtsalt , et üks kohtunik kes ühel kohtu juristide koolitusel jagas nii kihvti lugu , kus oligi siis üks alaealine õigusrikkuja . kuna tänapäeva süsteem võimaldab siis selliseid loovaid meetodeid ka kasutada , et , et , et ei määrata karistust noorele , vaid palutakse tal , see oli siis selline juhtum et tal paluti vist siis kirjutada nagu essee mingil teemal ja teha siis ka esitlus selle kohta . ja see puudutas siis ka seda nii-öelda nagu , nagu karistamist ja õigusrikkumisi ja kõik ja ja lõpuks ta oli nii vaimustuses sellest ja ta sai prokuröriga nii hästi läbi , et sellest kasvas välja see , et ta tahtis prokuratuuri minna praktikale ja mõtles , et võib-olla tahab ise prokuröriks hakata , et , et see lihtsalt näitab , kui tähtis roll võib olla ühel ametnikul , keda see laps oma teel kohtab , kui see ametnik päriselt võtab aega selle lapse jaoks ? väga hea mõte , kahjuks ma päris sellega lõpetada ei saa , sest ma tahaks oma teise küsimuse nagu ära küsida , et , et kuna sa ikkagi oled meie juurde tulnud õiguskantsleri kantseleist ja , ja , ja nii nagu mina aru saan , siis tegelikult meil kõigil on alati õigus ja võimalus õiguskantsleri kantselei poole pöörduda mm . -hmm. et kui me päädu natukene tõmbaks ringi kitsaks ja ütleks tervis ja tervise küsimused mm , -hmm. et kas ja millal võiks see laps pöörduda õiguskantsleri kantselei poole oma murega , mis on seotud tervisega ja kas on olemas ka põhjus , sinu vaates nagu põhjust või vajadust , et millal ei võiks näiteks mõni tervishoiutöötaja või samune lastekaitsetöötaja seoses mingisuguse lapse kaasuse , mingi tervisemurega näiteks leida mingit nõuabi teie juures mm ? -hmm. sellega on niimoodi et , et õiguskantsler saab äh, nagu vaadata läbi selliseid avaldusi , mis puudutavad nii-öelda avalikku äh, , avaliku õiguse valdkonda ehk siis , et tervishoiuteenus on siis e , e tervishoiuteenuse osutamisel tekib eraõiguslik suhe , et see on nüüd selline juristide mm. jutt , aga , aga lihtsalt , et taustaks , eks ole . ehk siis et e , et tervishoiuteenuse osutamisel tekkinud nii-öelda selliste vaidluste või konfliktidega e e meie poole pöördudes , meie ei saa neid lahendada , aga mida me alati teeme , me selgitame ja , ja selgitame seda , kuhu tegelikult saaks pöörduda ja alati selgitame , et noh , kust juurde vaadata mingit infot ja tänaseks meil on näiteks nendest samadest terviseküsimustes tekkinud selline oma ikkagi selline infobaas õiguskantsleri veebilehel , et me , et , et igal juhul võib alati meie poole pöörduda , ja kui meie ei saa seadusest tulevalt ise seda lahendada , siis me saame alati nagu suunata õigesse kohta või , või anda mingeid vihjeid , kust juurde lugeda , seda enam , et see , et see terviselapsed äh, ja tervis on äh, nagu õiguste vaatepunktist selline natuke uus teema võib-olla , mis ühiskonnas ei ole veel nii kanda kinnitanud , et siis , et siis me saame soovitada , kust nii-öelda juurde vaadata või lugeda . aga kas vähemalt selle mõtte võiks siis mõtta , et kõik on arusaadav , aga et vähemalt see nii-öelda vaene laps , kui ja. ta tunneb oma hädasid , tema võiks alati, alati julgelt pöörduda ükstapuha , mis see juriidiline konstruktsioon tegelikult päeva lõpus taganeb . laps tagant. ei peagi seda üldse teadma , ta võib alati meie poole pöörduda ja me alati siis nii-öelda äh, helistada , kirjutada , meili saata , äh, et võib anonüümseks jääda , selles mõttes , et võib ka olla selline olukord , kus laps või ka täiskasvanu , kes äh, on see , teema on nii sensitiivne , et ta ei taha oma nime all pöörduda . me ei saa sellisel juhul nagu nii-öelda seda kaebust lahendada , aga me saame ikka selgitada , et , et absoluutselt alati ja me oleme väga huvitatud sellest , et lapsed meie poole pöörduks ja , ja tegelikult me ise proovime minna ka laste juurde , et me käime koolides , me teeme erinevaid selliseid koostööprojekte noortega , et kus nad siis meie majja tulles kuulevad rohkem meie tööst ja teavad , et mida me teeme ja teavad , et , et , et nii-öelda meie uks on avatud neile alati . võib-olla viimane mõte oleks see , et kuna sa oled terve päeva meiega olnud , et kas siis võiks jääda kõlama see , et , et lapse tervise küsimustes , et lapsesse tuleks suhtuda tegelikult võrdsesse partnerisse , pühendada talle aega , samas vajadusel arvestada tema vanuseliste nii-öelda iseärasustega mm . -hmm ja , ja pidada meeles , et õige suhtlemisega saab tõenäoliselt äh, nagu kõik probleemid siiski lahendatud . jah , ja, ja , ja ikkagi ka see , et mida , mida , kui ma ise olen oma uurimustöö käigus nii-öelda arstidega tegin intervjuusid , siis ühe sellise kolmekümneaastase kogemusega hambaarst , ütles nii vahvasti , et , et kui ma alati küsin siis , et noh , et , et kas on siis oht , et oi , et lapsed on nii ebaratsionaalsed , et kui me hakkame nende nõusolekut küsima , et siis nad ei lase midagi endaga teha , siis ta ütles , et tema kolmekümne aastase praktika jooksul on võib-olla olnud kaks korda , kaks sellist juhtumit , kus noh , ei olegi noh , olnud võimalik nii-öelda neid lapse hambaid ravida või on tulnud oodata siis natuke , kuni ta nii-öelda küpsemaks saab . aga et , et see minu jaoks on ikkagi kinnitus sellele et kui me pühendame aega ja tahtmist , et siis me saame lapsed ikkagi nõusse . igal juhul Kristi Parrand , suur aitäh , et sa tulid .